ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมเรียนนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Children of Morta กันนะครับโอเคเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยก็ New Save สำหรับ Normal โอเค Margaret awoke, startled, a cold sweat clinging to her. She gathered her thoughts. Aged wood creaked, echoing through the quiet rooms. Near the house stood a shrine to Rhea Dana, goddess and daughter of the land, of Rhea and a being of comfort. Margaret sought answers. But the goddess did not speak. There was only the faint whisper of something dark, something hungry. The old seer's bones felt the weight of their age as she climbed. The only thought on her mind, has it begun again? John's mission would be a simple one. He was to investigate Rhea's greatest shrine. His mother presented him with a fresh divinity shard. From his brother came a newly sharpened sword. His wife gave him a kiss, and his daughter's hugs were full of reason to return home safe.โอเคนะครับเกมนี้จะเป็นเกมโลกไลท์นะครับแล้วก็มีระบบ RPG หน่อยนะครับก็คือเดินฟันศัตรูอะไรเงี้ยครับมีอัพเลเวลแล้วก็มีระบบอัปเกรดของอะไรเงี้ยครับก็ดูกันเลยก็เป็นความโลกไลท์ด้วยนะครับก็เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ได้เห็นครับ It first appeared as sludge given life, slithering creatures, small and vile. นี่ครับโจมตีมีการหลบนะครับหลบได้ที่เกตกินยาโอเคมันเติมมือก็ดับเงินดับยานะครับ โ
wall, impeding further progress. A battle was certain. Banished by light itself, the corruption abated, leaving the shard cold in hand, dark, in need of life. โอ้ The shard grew warm, humming softly from the เป็น harnessed ของที่ energy. เก็บได้ในด่านนะครับก็คือจะออกไปข้างนอกไม่ได้แต่คือเก็บได้ก็ Before him was now one more dangerous than those that came before. เป็นพวกอัปเกรดเทมอัปเกรดกระจัดอัปเกรดอะไรพวกเนี้ยครับเกมโลกไลท์เข้าไปนะครับชื่อเกมเนี่ยครับมีเลเวลอัพนะครับก็มีเลเวลอัพเนี่ยเขาก็สอนเรานะครับโอเคมีเลเวลอัพนะครับเป็นสกิลทรีนะเห็นไหมครับ Goblins, a familiar threat, albeit farther out than usual. Magnificent, but dangerous, a land of love found and of love lost. Before him was sacred ground, left untouched in days gone by. Remaining calm and collected, the shock of his heart-skipping beats was concealed in expert fashion. Before him stood Linda, his eldest daughter, with bow and quiver at the ready, determined to do her part. Before the Guardians were not beasts feeding, but monsters consuming, destroying others. They corrupted and distorted, creating even more hungry husks. Both father and daughter gathered their thoughts, their hearts heavier than before. How would they explain what they had witnessed? The ancient tree had been cut down. Together, father and daughter described the horror, the creatures dripping with decay that slithered into bodies stuck between life and death to bolster their ranks. Grandma Margaret confirmed what they all feared. It was the corruption, a cruel entity spoken of only with hushed voices, an ocean of darkness that flowed from the top of Mount Morta. And the Bergsons' duty
was to stand against this devouring deluge of death. Kevin was also eager to do his part in the family's fight, especially when his older brother Mark was off somewhere. He was as much a guardian of their mountain home as any of them. She stood. If they were to reach the summit and destroy this evil, as the Bergsons of old had done in the past, they would need the assistance of the sanctuary. Given to the Bergsons by Rhea herself, the sanctuary was a gateway to the mysterious lands around the mountain. Margaret pointed to the huge crystal at the center of the den, revealing their next task: to activate it and open the way to the source of the corruption. And once Rhea's 3 spirits are gathered on the grounds, the only gate to the top of Mount Morta will open in this chamber. By himself, or with the assistance of those who loved him, John needed to gather the 3 spirits from their lands. Without them, he would not be able to stem the flow of the corruption. โอเคนะครับนี่ก็คือมันกับเป็นทับนะครับก็คือสามารถเลือกได้ว่า Halls of Anaidia must be here. ว่าจะไปด่านไหนนะครับ Needs to be found. เนี่ยครับก็เหมือนกับแบ่งเป็นพาร์ทนะครับคือแบ่งเป็นพาร์ทว่ามีแผนที่กี่พาร์ทนะครับอย่างแบบแรกนี่จะมี3พาร์ทนะครับโอเคแล้วก็กลับไปก่อนจะมีโอเคแล้วถึงอะไรครับโอเคก็เลือกไปด่านที่1โอเคครับไหมครับไม่มีตัวละครให้ปลดล็อกก็ย้ายไปเลยนะครับถ้าเจอตัวก็มีสกิลต่างๆกันนะครับโอเคจอดเดิมคิดมีได้2คนนะครับ A celestial shard chipped directly from the ancient crystal in the sanctuary. It would be the Bergsons' lifeline, a tether to pull them back home before death's fateful whisper. Filling the winding tunnels of the silk-covered caves, the acrid taste of poison lingered in the air. Spiders. Linda told herself it was only target practice. As she readied her bow, they must find the spirit deep within the caves. โอเคนะครับโอเคมากันเลยก็เป็นดันเจียนนะครับผ่านธรรมดาแล้วครับศัตรูเดินตามทางเก็บเงินอัปเกรดของนะครับนะครับโอเคสกิลอัพอะไรดีครับนี่ครับโอเค
ายแล้วพอกินเลือดจะตายละตันโอเคครับนี่คือจุดผ่านด่านต่อไปนะครับแล้วก็สามารถรับตรงนี้ได้ Energy flowed around the room. Before the hero, an object of the divine. ก็ผ่านไปด่านต่อไปนะครับก็จะเขียนนะครับ2/2นะครับพอผ่านด่านนี้ปุ๊บก็จะเป็นตัวบอสนะครับตัวบอสได้ผ่านแต่ละด่านนะครับให้น้ำบ้าที่สุดเลยยอ๋อมาแมงมุมแมงมุมแมงมุมThe Bergson began to slip away, wondering if this was death. Okay. They gasped for air as the celestial shard brought them back, a sensation no hero could become accustomed to. As she heard John and Linda describe their foray, thoughts rushed through Margaret's head. The corruption had amplified the creature's wickedness, and no longer were they part of the harmony of the Rhea. With the new threats looming, Margaret asked Ben to prepare his workshop. He would have to take charge of enhancing the warrior family's weapons and armor. Uncle Ben reached out to the familiar warmth of the forge. If they were to reach the top of Mount Morta, their equipment would need to be of the highest quality. อัปเกรดของนะครับอัปเกรดก็มีอัปเกรดเนี่ยความเร็วอัปเกรดเนี่ยอัปเกรดของในเงินที่เราหาได้จากหลังเกียร์นะครับโอเคอัปเกรดนี้ไปนะครับอัปเกรดก็อย่างนี้นะครับเกมนี้นะครับก็เรื่องมอท่านะครับเกมดีๆมากนะครับเล่นสนุกมากเลยเล่นกับน้องนะครับโอเควันนี้ผมขอจบคลิปที่นี้นะครับกดแล้วเจอกันนะครับ